Baadiŋolu, kibaari dii waatoo siita ali la ɲiŋ chaîne to, i ka a fo muŋ ye ko MFTV. Assalamu alaikum. Muŋ be ali ye ne binoo to, wo le mu ali la kibaari janjannaa ti, i ka a fo muŋ ye ko Mamadou Fall. Baadiŋ Mandinko niŋ a kamoyilaalu, ŋa kibaaroolu daayele, hani bii miŋ taata koleyaa baa la, miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ ate ɲiŋ kibaari janjaŋ bumbaalu kaŋ. Groupe Walfadjri, i fanaŋ na compte bancaire ɲinnu daa taŋo ne. Muŋ ne ye a tinna? I la alifaalu wolu le ɲiŋ yitandi ko itelu fanaŋ impôt juloo ɲiŋ wo le be i kaŋ ka bo 2016 ka taa fo 2018, i maŋ a joo, wo le ye a tinna ɲiŋ temboo i ye i la compte bancaire ɲinnu bloqué. Groupe Walfadjri alifaalu ko i te avance o dii noo la i la dookuulaalu la miŋ taata ate ɲiŋ banna saloo ɲiŋ na alihaaloo ɲiŋ na fannaa la. Banku kuntiyo président Bassirou Diomaye Faye, a ye a la premier ministre Ousmane Sonko tentu le baake baake, a ye a jayi faŋ-faŋ. Wo jayiriloo ɲiŋ kunuŋ i la bembaa ɲiŋ to, i ka a fo muŋ ye ko Conseil des ministres ɲiŋ, a ye a jayi wo le to, aniŋ moolu munnu ye a loŋ ko aniŋ wolu le dookuu kamariliŋ baake, ka taa ɲiŋ, n si a fo noo, baluufeŋ daa muŋ ye a loŋ ko a be koleyaariŋ ɲaamiŋ pour ka a talaa. Wo to de, bii faŋo aramisoo niŋ Ala kiita a la, inchallah, i ye dookuu baa miŋ ye a loŋ ko wo le ke wo to, hani bii wo dookuu kamariliŋ baa bii le mu i be a yitandi la moolu la, waraŋ ka, n si a fo noo, ɲiŋ baluuɲaa kuwolu ɲinnu daa kutoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le loo pour ka a talaa, bii le mu i be a yitandi la moolu la fo m bee si a loŋ saayiŋ baluuɲaa ɲiŋ saayiŋ a talaata ɲaadii le, aniŋ fanaŋ soŋo ɲiŋ fanaŋ taata alihaali jumaalu to. Wo to bii aramisoo le mu moolu be wo banke wo ɲiŋ batu kaŋ. Ate Premier ministre Ousmane Sonko, ate le be wo banke ɲiŋ tambindi la, ka a yitandi Senegal diŋolu la ko a be daamiŋ to, i ye, n si a fo noo, décision taa le ka n na ɲiŋ baluu kuwolu talaa, kaatuŋ ali ye a loŋ ne ko i daa koleyaata baake le. Woto saayiŋ, baluu kuu wo baluu kuu aniŋ a daa, i be a yitandi la moolu la le, a ɲanta saŋ na jelu le la. Woto hani bii, bii le mu ate wo banke wo ɲiŋ, waraŋ wo kibaaroo ɲiŋ, m be a batu kaŋ, ate Ousmane Sonko le be a kibaaroo ɲiŋ funtindi la, ka a yitandi banku diŋolu la. Ate banku kuntiyo hani saayiŋ président Bassirou Diomaye Faye, bii a be bo la Sénégal jaŋ ne koteke, a bi taa la i ka a fo daamiŋ to i ko Sierra Leone, a bi taa muŋ ne la wo to, wo le mu ka taa doroŋ, hani bii, kumpa booroo la, aniŋ Sierra Leone président ɲiŋ teema, fo muŋ si a tinna doroŋ i ye kacca, i ye a juubee i be dookuwo ke noo la ɲaamiŋ, ate la ɲiŋ magistère o ɲiŋ to. Niŋ m bota wo to baadiŋolu, hani bii kunuŋ ŋa kibaaroo tambindi jaŋ ne, ŋa a fo ali ye le ko Senegal diŋ doo miŋ ye a loŋ ko tumandoo bi jee, jamaalu ye a vidéo je, waraŋ hani munnu maŋ a je i ye a moyi le, i ye Chinois diŋolu munnu ye a loŋ ko wolu le niŋ Senegal diŋ kiliŋ fanaŋ kambenta, ka Senegal diŋ doo muta miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la i la entreprise o to miŋ ye a loŋ ko carrière le mu, muŋ taata betoŋo na fannaa la, ka a maariyo muta, ka a mantoora. Woto wo le ye a tinna kabiriŋ wo keta, sandarmoolu naata naa taa jee to, wo Chinois fuloolu munnu ye a loŋ ko i ye i buloo laa wolu le kaŋ, wo niŋ Senegal diŋ kiliŋo ɲiŋ, i ye i tambindi le ɲiŋ temboo i be Tiwaawoŋ kasoo ɲiŋ ne kono, n si a fo noo ko juin karoo tili 26, wo luŋo mu, i bi naa i kiitindi la, kaatuŋ i ye muŋ ke, kuu koleŋ baa le mu, ka moo muta hani bii ka a toora jawu ke. Woto anduŋ moo fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ i tooɲaa, a maŋ feŋ wo feŋ ne ke, miŋ ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ bee saabu, wo le mu ɲiŋ ti ko, ate ɲiŋ Senegal diŋo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko chauffeur le mu, camion a ka wo le borindi, tumoo miŋ na a ye dookuwo ke fo a ye bandi, a taata ɲiŋ Chinois kaŋ pour i ye a joo a la kodoo la, i naata kayitoo doo safee, i ko pour a ye a signer, a ye a la jooroo taa, anduŋ ate ɲiŋ ne je ko i lafita a joo la muŋ na, wo niŋ i ɲanta muŋ dii la a la kodoo ɲiŋ to, a maŋ ke kiliŋ ti, a ye baŋ ka wo le signer, wo le ye a duŋ ɲiŋ bee la, ka a muta, ka a maariyo toora, wo niŋ Senegal diŋo na, hani bii, deemaaroo kamma. Woto wo le mu ɲiŋ ti doroŋ baadiŋ ko, i baadiŋo ye loo, ka i muta, ka i dii hani bii tanoolu la, wolu ye i muta ka i mantoora, wo le jeeta kuwo ɲiŋ kono, wo le ye a tinna, niŋ Ala sonta juin karoo tili 26, wo luŋo mu, i be i kiitindi la ate Tiwaawoŋ, n si a fo noo ɲiŋ temboo, kasoo ɲiŋ to, i be wo le to, kuwo ɲiŋ keta, i ka a fo daamiŋ to i ko Daaru Xudus le. Niŋ m bota wo to baadiŋolu, accident jawoolu munnu ye a loŋ ko wo le be keeriŋ Senegal bankoo ɲiŋ kaŋ, hani bii i be a kaŋ ne faŋ-faŋ, kaatuŋ ŋa ɲiŋ ne je ko Senegal a munta ko saŋ wo saŋ, n ka taa ɲaamiŋ accident ka kafu wo le ɲaama, anduŋ fanaŋ moolu miŋ jiyo fanaŋ ka dooyaa wo le ɲaama. Misaali fee, bembaa keta Dakar kono jaŋ to, kunuŋ wo beŋo ɲiŋ kono muŋ bota jee to, wo le mu ɲiŋ ti ko 2021 saŋo dammaŋ dammaŋ, i ye ɲiŋ ne kasabi ko muŋ taata kaaɲaŋ hadamadiŋ 665, wolu le banta accident ɲiŋ na alihaaloo ɲiŋ na fannaa la. Wo koolaa fanaŋ i naata a je le ko a naata kafu le, kaatuŋ 2023 saŋo wo le mu seeruŋ ti, i ye ɲiŋ ne kasabi ko accident ye munnu faa ate ɲiŋ Senegal bankoo ɲiŋ kaŋ, i taata kaajaŋ hadamadiŋ 733 la. Ŋa n na kibaaroolu sembendi El Malick Ndiaye la alihaaloo ɲiŋ na fannaa la, ali ye a loŋ ko ate le mu ministiroo ti miŋ ye a loŋ ko ate le be marariliŋ taa niŋ naa la fannaa la, ka a fo miŋ ko transportoo. Bii i be a batu kaŋ, i ka a fo garage ɲiŋ miŋ ye too ko Baux Maraîchers, kaatuŋ ŋa a miira kunuŋ, ali n na bankewo lamoyi jaŋ ne miŋ taata kibaaroo la alihaaloo la fannaa la. Ŋa ɲiŋ yitandi ali la ko niŋ n futata ɲiŋ temboo to doroŋ, moolu bi jee le minnu ye a loŋ ko i ka bori ka bo Dakar niŋ Casamance le teema, bari i ka paasoolu kafu le ka kafu jawu ke, n si a fo noo ko paasoo miŋ ye a loŋ ko 1500 le mu, ɲiŋ temboo i ye a kafu le fo a futata 3000 ma, moo kiliŋ doroŋ. Doolu faŋo bi jee le minnu ye a loŋ ko i ka moolu joorindi 4000 la, anduŋ seruŋ, paasoo ɲiŋ faŋo taata le niŋ a tara wotondiŋolu le mu, ka kuŋ kiliŋ jondi miŋ taata kaaɲaŋ 5000 la. Ite ye a juubee, niŋ a tara moo naani le be i bulu, i ɲanta wotondiŋo taa la, 5000, 5000, wo le mu ɲiŋ ti ko 20000, ka bo Dakar dammaŋ ka taa Casamance, a munta ko i be bo la, n si a fo noo banku le to ka taa banku kaŋ. Woto baadiŋolu, ɲiŋ ne keta kibaari ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a samba naŋ ali ye bii fanaŋ, inshallah. Ala baraka, assalamu alaikum. Baadiŋolu, kibaari diwaatoo siita ali la ɲiŋ chaîne to, i ka a fo miŋ ye ko MFTV. Assalamu alaikum. Miŋ be ali ye ne binoo to, wo le mu ali la kibaari janjanna ti, i ka a fo miŋ ye ko Mamadou Fall.